Manipod iti pasukin Ilocos Norte. Income ipakita datoy nakaad ado nga nagbilag nga koros iti igid iti kalsada. Manipod iti bypass road ijaya pungto na iti amyanan agpabagatan na kaswerte ka ado tin ibilag tata nga koros agapura tata iti inda pa nagakop kada to gundaway ket kas makita datoy apo koros nakalaplapsat nga datoy ket mausar nga pang sagpaw iti inabraw uno iti pakbet kaso apot lang datoy kakalo ng koros tata nga ibilbilag iti kalsada kas lang bukal ti mais iti lang ano yo yung nasisgam ket talaga nga koros nga nalapsat. Okay, adamit dagiti para akop. Sir, taga saan po tayo, sir? Apari, sir. Apari. Cagayan. Cagayan. Nagkapuan dagiti koros Cagayan lang? Yan, sir. Manumet ka aldo nukot pa nakibilag na? Natanda ti panawin, sir. Si what? Tempo na nung init. Oo. May saldaw lang. Saldo lang. Manusako amin dati yung bilag yun pa nakadado? Kens ngamin iti pinagkwami dito, sir. Mano nga kens to ka lata? Mga surok sen, sir. 80 na? Surok na sen. Lata. Okay. No, dumano na tiyandaan, mano iti presyo tatante, kaso a klase iti koros. Ang ti wangamin, sir. Makamo. Ngayon dito yung nakalapan ni Jay Apari. Ayan. Ano tago mo tayo, Brad? Julius, sir. Julius. Okay, ni Julius. Dito yung may sakariti trabahador. Ito dito yung panakaakop. Dito yung nakaadado nga koros. Manipod, mismo ti bypass road. Iti iliti pasokin. Kasto iti lang na nalabaga. Dito yung koros. Okay. Dito. Niimas nga pagsagpaw iti inabraw. Sa luyot, yung balangig ikam tibulong iti parya apo nakain imas tukan iti raman dati maabraw nga ada iti koros ta. So iti agdama kita madaman tinda panangakop sa Gundaway kita perming atidog dati lugar nga hindi nagbilagan sa mayat kanon nga may supot kin may subli iti probinsya iti Cagayan iti medalang nagbilag iti probinsya di Ilocos Norte partikular iti iliti pasokin. Sir, kumusta? Ang narigat nagbilag di ano? Datoy koros. May taangot na. Nabangi. No nabangi isut na imas aya. Okay. Okay. Datoy tataapot si inta pa nagakop mano-mano. May kabil ka datoy atawag na ko yan. Basket. Tray, sir. Ay, tray. Okay. Deta, iti panagakop, iti koros. First class ako koros na ko datoy? Iti first class na koros? Yes, sir. Okay. Hindi, ito na permit lapsat na po dito yung koros tata. Ket so far, iti na ito Gundaway, siguro into no alas 12. Marpas na itong maakop amin datoy. Dahil medyo atidog, dato'y akakupin da kalawa, dato'y natapatan tindi nagbilagan iti koros. Okay? Dahil ito permit labaga na yan apo lagi masin ikam ti kamatis kin dati asin. Okay, niimas nga pangal daw pamigat pangrabi. Okay, dito pa lang apo ti agdamat tatang sitwasyon iti pasukin Ilocos Norte iti panagbilag datoy koros. Para iti balitang Ilocos Online, Dennis Gabriel Alipio. This is Balitang Ilocos Online.